Tere kallid vaatajad, Team Dekaad esimpool ja täna mängime siis jällegi FIFA Ultimate Teami. Näitan teile siis korraga oma meeskonda, mis ma üles olen ehitanud. Ehitasin siis meeskonna ümber, tegin ümber siis Hispaania liiga Hispaania meeskonnaks ja ühel lihtsal põhjusel, kuna ei viitsinud lihtsalt selle Brasiilia meeskonnaga enam mängida. Sellepärast, et muutus juba liiga tavaliseks juba ja ma ei näinud enam töös, mis seda, et kuna mul oli põhimõtteliselt meeskond juba odavatest mängitest nii hea kokku pandud kui võimalik ja ma vaatasin, et sellise raha, siis ma saan Hispaania liiga meesse panna, saan palju tugevama, nii et mõtlesin, et teeks selle, et nagu näete, siin tuleb palju väravaid ja noh, siit tuli mingi loll kaotus, et vastane lõi oma mõnest võimalusest ainult ära, et sõike loll kaotus. Aga siis kaotas Raiga siin suurepärane võimalus kohe ja 1-0 ja Sergio Busquets, et Taiverid oskavad ka väravaid lüüa, et sest kui hullu. Siit tuleb 2-0 ja siis Kristen Tello poolt Tello on ikka täielik piist, et kohe vastu näete ka, et mees lõpub kusitaks väravaid. Siit tuli Tellolt juba teine väravase mäng ja siit olukorras tuli ka kohe ka kolmas Kristen Tello jaoks, et suurepärane töö tema poolt ja siit tuli ka neljas. Ma ei näe, miks mitte seda meest alles jätta. Ja 5-0 me siis Galatasaray Raile ära tegime. Ja järgmisena tuli vastu meile siis Inglismaa meeskond või noh, Premier League meeskond kokku panduna. Ja siin kohe meil hea võimalus ja kokke lõi sükse ilusa maasika sinna taha nurka, et suurepärane värav. Ja siit tuli ka 2-0 ja siit lõi Fernando Torres, kus ta ainult lüüa oskab, et suurepärane, et siit kokke pealt jälle vahelt õige ja suurepärane värav, et siin juba kindlustasime suhteliselt ära oma võidu, et 3-0 seisuks ja siit lõi 4-0 Miranda. Siin nüüd song kõppas ka selga, et ma tahan ka niimoodi väravaid lüüa, aga ei saan, et võttis Miranda tema eest ära selle värava. Ja järgmisele tuli vastu siis Saksamaa meeskond, et see on täielik maiuspala, et siin juba näha, et Fernando Torres värava lööb, siis on mängus mingi kant sees, et siin Superman Mandžukić oma kuldse peaga, et siin mingi sit pedekas, et siin lõi posti ja Torres tõmmati maa ja siit tuli siuke huvitav lahendus, et sai Dante hoopis punase kaardi ja pidi vastane siis ühe kaitsega vähemuses olema. Ja siis tõikis kohe edu sisse, et siit tuli Fernando Torres ja Torres tuli ja lõi ära selle taha risti, et näitas ikka ära, et see mäng on ebareaalne, et ei ole võimalik, et Torres jõub kaks väravad, siis peab mingi kant sees olema, et siit tuleb vastaste poolt peaga löök ja Mandžukić lõi 2-2 seisuks, et Mandžukić ka täielik peaga Superman, et ma ei tea, vastane lõi 4 väravad vähega siin mängus vist või midagi taolist. Siin tuli nüüd Boateng jalaga, et ma ei tea, minu meelest oli mina see, kes mängis üks mängija rohkem sees, et nendel pidi nagu üks vähem olema, aga ma ei tea, mulle tuleb täiesti vastupidine siin praegu, et nemad lõevad väravaid, millal ise tahavad, või noh, nemad lõevad nurgalöökidest, siin ei ole ju võimalik nurgalöök ära tõrjuda, et võimalik pole nurgalöök ära kaitsta, et jälle suurepärane värav Diagolt ja siit värav Aubameyangilt siuke suurepärane, et said võidu kätte. Selle video me lõpetame selleks korraks ära. Näeme järgmine kord. Häid jõule ja